à bloc, dans mon île, dans mon cocon, bloc à bloc. Tic-tac-toe, petit galop, petit péco sur le museau. À petit peton, saute, saute, boing, boing, fais de jolis bonds. Grimpe, grimpe, jusqu'au plafond. Patte de velours, fais m'amour. Des musiques à vol d'oiseau sur les ailes de Zozo. On s'amuse, muse, dans les bras de cornemuse. Des poux de serpent? De vrais serpents. Est-ce qu'on peut toucher Cornemuse? D'accord, mais doucement, hein, c'est fragile. Bonjour mon trésor, je suis contente que tu sois là. Oh, nous sommes en train de regarder les peaux de serpents. Oui. Tu veux voir toi aussi? Approche. Mais Cornemuse, les serpents qui étaient dans les pots, où ils sont? Est-ce qu'ils sont morts? Oh, mais non, voyons. Quand les serpents grandissent, savez-vous ce qu'ils font? Ils changent de peau. Mais oui. Ils se fabriquent une peau toute neuve et puis ils se tortillent et ils sortent de leur vieille peau comme s'ils sortaient d'une vieille chaussette. Ces peaux-là, c'est des vieilles peaux que les serpents ils ont enlevées? Oui, comme une vieille chaussette. Parce qu'ils ont grandi? Mais oui, c'est ça. Nous, quand on grandit, on change de vêtements, mais on change pas de peau, hein? Moi, j'aimerais pas ça beaucoup être obligée de changer de peau. Ça doit faire mal, hein, Cornemuse? Mais non, pour les serpents, c'est tout à fait normal. Quand ils changent de peau, on dit qu'ils muent. Ils muent? Oui. Et ce sont les bébés serpents qui muent le plus souvent parce qu'ils grandissent sans arrêt. Oh, comme moi. Toi aussi, Rafi, tu vas changer ta peau? Mais non, Bagou. Moi aussi, j'ai grandi. Ma mère, elle m'a mesuré l'autre fois. Puis elle a dit que j'avais grandi de ça. Elle a même été obligée de changer mes bretelles. Et puis elle a changé les boucles de ma robe parce qu'elle était devenue trop courte. C'est vrai? Ouais. Et moi aussi, je voudrais avoir grandi. Oups. Je pense que mes vêtements à moi aussi, ils sont en train de devenir trop petits. Oh, mon beau Bagou, ça te plairait hein, d'avoir grandi toi aussi? Oui, j'aimerais beaucoup ça. J'aimerais devenir grand, très grand, comme mon frère Zach. Parce que lui, il en fait beaucoup de choses que moi, je ne peux pas faire parce que je suis encore trop petit. Bagou, si tes vêtements sont en train de devenir trop serrés, là, ça veut dire que toi aussi, tu grandis. Eh bien, je vais aller demander à mon papa de me mesurer moi aussi. Parce que moi aussi, je veux qu'il me dise que j'ai grandi. Comme Rafi. Oh, Cornemuse, est-ce que je pourrais en apporter une peau de serpent dans ma maison? Si c'est pour la montrer à Zach, parce que lui, il aime ça, les serpents. Est-ce que tu vas faire très attention? Oui, promis. Bon, d'accord. Tiens. On va en mettre une dans une boîte. Tiens, celle-ci. Oh, elle est belle. Voilà. Et puis, je vais la porter tantôt. D'accord. Cornemuse. Alors, à tantôt. À tantôt. Bye, Rafi. Moi aussi, je vais retourner dans ma maison parce que ma mère, elle a dit qu'aujourd'hui, on allait jouer aux devinettes. Et puis aussi, elle va me raconter une histoire. Oh, la chanceuse! Mais qu'est-ce que tu attends? Allez, Ousse, retourne chez toi. À plus tard, ma raffinette. Faut pas la serrer. Je vais juste te permettre d'y toucher pour voir la sensation que ça te donne.
Alors cette couleuvre, on l'appelle la couleuvre rayée. Et lorsque la couleuvre grandit, sa peau ne grandit pas avec elle. Alors son costume devient trop petit. Alors elle va muer, c'est-à-dire elle va changer de peau. Alors ce qu'elle fait, c'est qu'elle se frotte le nez contre un objet, une pierre, un morceau de terre, pour déchirer sa peau sur son nez. Et ensuite, elle rampe à l'extérieur de sa peau. Et sa peau se défait d'une seule pièce. Alors, après la mue, on trouve une grande peau entière d'une seule pièce. C'est une peau transparente. Je vais vous en montrer une. Parce que ça vient d'un serpent. Exactement. Il n'est pas là, Zach. Mais moi, c'est à lui que je voulais montrer la peau du serpent. Il va revenir bientôt. Mais en attendant, mon bagou, viens avec moi. Toi aussi. Tadam! Je te présente la lettre S. S comme dans singe. S comme dans... serpent! As-tu remarqué? Le mot serpent commence par la lettre S. Mais la lettre S ressemble beaucoup au serpent aussi. Oui. Tu trouves pas? Mais oui, ça c'est une lettre en forme de serpent. Et ce n'est pas tout, parce que le serpent, quand il sort la langue, il siffle en faisant S, comme la lettre S. C'est l'heure de jouer aux devinettes. Hop, tu regardes pas, Rafi. Qu'est-ce qui passe l'hiver tout nu dehors dans la neige? C'est quelqu'un qui va attraper le rhume. Parce que l'hiver dehors, il fait froid. On peut pas se promener tout nu, hein, maman? Oh non! Qu'est-ce qui passe l'hiver tout nu dehors, qui commence à s'habiller au printemps, qui porte un gros manteau l'été et qui se déshabille en automne? Un gros manteau l'été? Mais il fait chaud l'été, là. C'est pas le temps de mettre un gros manteau. Tu devines pas du tout? Oh, ça se peut pas ta devinette, maman. C'est trop difficile. C'est vrai que c'est difficile. Rafi, elle a pas vu les images. On les lui montre? D'accord. Je recommence. Qu'est-ce qui passe l'hiver tout nu dehors? Oh, wow! Un arbre! Oui, l'hiver, quand il fait froid, l'arbre perd ses feuilles, alors on dirait qu'il est tout nu. Tout nu. Et au printemps, quand la neige fond, les feuilles de l'arbre commencent à pousser, alors on peut dire qu'il s'habille à nouveau. Wow! Au printemps, là, l'arbre, il a des bébés feuilles, hein, maman? Ah oui, mais elles vont grandir très très vite, regarde. Et ça va devenir de grosses feuilles. Oui, ça c'est pendant l'été, hein, maman? Oui, et l'arbre porte son gros manteau de feuilles. Et l'automne... Wow! Les feuilles deviennent jaunes et rouges et oranges. L'arbre se déshabille à nouveau. Ouais, et ces feuilles tombent par terre, hein, maman? Comme sur le dessin, regarde. C'est ça, ma raffinette. C'est bonne, hein, maman? Oh, tu es très bonne. Toi aussi. Voilà. J'ai pas grandi! Tu es sûr? Peut-être un tout petit peu, mais... Peut-être un petit poil. Mais ça ne se voit pas encore. Oh, mais c'est pas juste! Rafi, elle a grandi de ça, là. Mais pourquoi moi j'ai presque pas grandi? Parce que les enfants ne grandissent pas tous en même temps, Bagou. Il y en a qui grandissent plus vite, d'autres moins vite. Chacun grandit à sa façon. Et ça c'est la marque de Zach? Oui. Mais moi je serai jamais grand comme lui. Mon Bagounet, je suis sûr que quand tu auras l'âge de Zach, tu seras aussi grand que lui. Oh, peut-être même encore plus grand. Plus grand.
Si moi j'étais grand comme Zach, eh bien je pourrais jouer avec son gros ballon panier. et puis je le ferais bondir partout. et je serais capable de le lancer dans le filet comme lui il le fait. Mais ça va prendre beaucoup de temps avant que je sois grand comme Zach, hein, papa? Oui. Mais toi là, papa, toi, est-ce que tu en connais un moyen pour que moi je grandisse plus vite, tout d'un coup? Aïe, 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 mon bagounet. Non. Grandir, ça prend toujours du temps. On peut pas grandir comme ça tout d'un coup. On grandit un petit peu à tous les jours. Mais pas moi. Moi, je suis sûre que j'ai pas grandi tous les jours. Parce que ça faisait longtemps que tu m'avais pas mesuré. Et j'ai seulement grandi d'un petit poil. Moi, je suis sûre qu'il y a plein de journées que j'ai même pas grandi du tout. Bagounet, tu n'as peut-être pas grandi en hauteur, mais tu as grandi autrement. Moi, je sais par exemple que tu as appris plein de nouvelles choses dernièrement. Et ça aussi, c'est grandir. Oui, mais je comprends pas. Chut, tu vas réveiller Noisette. Moi, ce que je veux, moi, c'est de jouer au ballon. Au ballon? Ah oui! C'est pour ça que je veux grandir. Pour jouer au ballon panier. Au ballon panier? Oui, comme Zach. Quand je vais être grande, j'aimerais ça marcher toute seule sur le trottoir. Faire la vaisselle, faire mon lit, faire le gazon. Mais je peux pas aller très loin toute seule à maman. Je vais être en maternelle. Je vais apprendre d'autres mots à lire. Je vais apprendre d'autres choses. À faire de l'escalade. On va faire plein de sorties. Comme aller au glissade d'eau. Des fois, je vais aller au cinéma. Aller au mini-golf. L'hiver, là, on va jouer au hockey. Quand je vais être grande, je vais pouvoir jouer au pool. Parce que je suis trop petite, c'est un jeu de cran. Pour bien grandir à tous les jours, il faut commencer par prendre un bon verre de jus de légumes. Oh, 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 j'en ai trop mis. Non, je suis capable, papa. Je ne vais pas en renverser, regarde. Eh bien, mais c'est la première fois que je te vois boire un verre rempli jusqu'au bord sans le renverser, Bagou. Ah, tu vois bien que tu as grandi. Oui, mais moi je veux grandir encore plus. Papa! Qu'est-ce qu'il y a, Noisette? Toi aussi, tu as soif? Alors, je vais te servir un verre, mais dans ton verre à toi. Parce que toi, tu ne peux pas boire dans un verre comme celui de Bagou. Mais qu'est-ce qu'il y a, ma petite moisinette? Mon petit papa! Mais c'est parce que tu ne mets pas le morceau dans le bon trou. Regarde, Noisette. Tu vois, tous les trous ont une forme différente. Ici, tu as le morceau en forme de triangle. Alors, tu dois le mettre dans le trou en forme de triangle. Ici, essaie. Bravo. Tiens, Noisette, il est gentil, Bagou. Tu vois, avant, toi aussi, tu avais besoin d'aide pour jouer à ce jeu. Et maintenant, c'est facile pour toi, parce que tu as grandi. Oui, mais moi, je voudrais jouer à un jeu de grand. Zach! Tu étais au parc, hein? Tu es allé jouer au ballon? Moi aussi, j'aimerais ça une fois que tu m'emmènes au parc
pour jouer au ballon. Hey, tu es bien trop petit pour tenir le ballon, Bagou. T'es même pas capable. Ça fait rien. Je veux essayer quand même. Ok. Hey, hop. Oui, il est pesant. Mais c'est ce que je t'ai dit. Tu es trop petit. Viens, Bagou. Regarde s'il est haut, le filet. Penses-tu que tu peux lancer ce gros ballon là-dedans? Hey, Moustique, as-tu besoin d'aide? Non. Moi, tout seul. Bah, tu vois? Mon Bagounet, tu vois bien qu'il est trop lourd pour toi, le ballon? Mais moi, je voulais avoir grandi pour vrai. Eh oui, mais pour jouer au ballon panier, il faut vraiment être très grand, hein? Même moi, je commence seulement à être capable. Même toi? Oh, et moi, je n'ai jamais été capable de lancer le ballon dans le panier de toute ma vie. Regardez bien, regardez. Eh, mais Bagou, pourquoi tu choisis pas un autre jeu? Hein? Moi, je connais un jeu de grand que tu pourrais essayer. Qu'est-ce que c'est? Eh, ta bicyclette. Depuis que grand-papou a enlevé les petits trous, il veut plus essayer. Il a peur. C'est vrai, ça? Oui. C'est vrai? Mais moi, je veux que tu les remettes, les petites roulettes. Je suis pas capable sans les petites roulettes. Ah, mais oui, t'es capable. En tout cas, ça, c'est un jeu de grand, hein. T'as vu, mes amis? Ils sont toujours à bicyclette. Mais si je tombe... Mais Bambou va te tenir. Moi, j'ai peur de tomber. Oh, mon Bagounet, moi je dis que tu as beaucoup grandi depuis la dernière fois que tu as essayé. Et je pense que tu es assez grand pour apprendre à pédaler sans les petits trous. Mais c'est toi qui décides. Alors, je veux. Ouais. Hey, bon, tu viens mettre le casque. Attention. Oui. Ok, le pilote est prêt. Alors, tu mets tes pieds sur les pédales et on va rejoindre Zach. Va plus loin, Zach. Moi, je veux pédaler jusqu'à toi. Attention, tout le monde est prêt? Oui, prêt. Attention, on y va! D'accord, pilote. C'est prêt. Ta bicyclette est prête. Et encore. Attention. Attention. Tu me tenais pas. Mais tu es parti bien trop vite! Eh oui, t'as pédalé tout seul. C'est vrai. J'ai pédalé toute seule. Noisette, j'ai pédalé toute seule. J'ai vraiment grandi, moi, hein, papa? Mon Bagounet! Regarde en avant, on va faire un bon bout là-bas, là. Arrête de tourner. C'est l'hiver. La souris moustachette se promène dans la prairie quand elle voit au pied d'un grand arbre une petite boule de neige avec des yeux et qui lui fait un clin d'œil. Une boule de neige qui fait des clins d'œil? Oh, comme c'est étrange! Bah, c'est moi, ses oreilles! S'écrie un lièvre tout blanc en bondissant devant elle. Oreilles! S'écrie la petite souris. Mais que t'est-il arrivé? La dernière fois que je t'ai vu, tu étais tout gris et te voilà aussi blanc que la neige. C'est pour échapper au renard qui veut me croquer, répond le lièvre. Pendant l'hiver, ma fourrure devient tellement blanche que je peux me cacher dans la neige et même le renard ne peut pas me trouver. Oh! Eh bien, moi, je suis très contente de t'avoir rencontré parce que je cherche un ami. Veux-tu jouer avec moi? Le lièvre est d'accord. Ils passent toute la journée ensemble et ils s'amusent et ils deviennent de très bons amis.
Et puis la petite souris retourne chez elle et le temps passe. La neige se met à fondre dans la prairie, le printemps arrive, les feuilles poussent de nouveau dans les arbres et bientôt, c'est l'été. Moustachette cherche son ami tout blanc, mais sans le trouver. Elle grimpe sur un vieux tronc d'arbre et elle s'écrie « Zoreille, mon ami, où es-tu » « Ici, répond le lièvre, je suis juste à côté de toi, tu ne me vois pas ?»« Mais ta fourrure toute blanche a disparu, tu es redevenu tout gris. » « C'est pour échapper au renard qui veut me croquer, » dit le lièvre. « L'été, quand ma fourrure grisonne, je peux me cacher dans les buissons, même le renard ne peut pas me trouver. » Ah non! S'écrie pourtant le renard qui surgit derrière eux, la bouche ouverte. « Ha ha! Cette fois, je te vois, je vais te croquer! » Non! Ouah! Zoreille bondit et plonge dans son terrier, suivi par la petite souris. Ils se serrent l'un contre l'autre en tremblant de peur. Mais le renard est trop gros pour entrer dans le terrier du lièvre. Et il s'en va bientôt, en ronchonnant. Ouf! Disent nos deux amis. Nous avons eu très peur, mais nous sommes sauvés. Oh, je suis en train de regarder mon grand livre des bébés animaux. Oh, ils sont tellement mignons. Et tu sais, eux aussi, ils grandissent à tous les jours, comme toi. Tu grandis, petite frimousse. Comme une fleur, tu pousses. Sous le soleil ou sous la pluie, qu'il fasse bleu, qu'il fasse gris. Comme une fleur, tu ouvres ton cœur. Tu grandis en dormant, tu grandis en rêvant, tu grandis en jouant avec tes amis. Comme un poisson dans l'eau, un oiseau dans le ciel, tu apprends à nager, à voler de tes ailes. Tu sors de ta coquille, petit colimaçon. Comme la chenille, tu deviens papillon. Tu grandis, petite frimousse. Comme une fleur, tu pousses. Sous le soleil ou sous la pluie, qu'il fasse bleu, qu'il fasse gris. Comme une fleur, tu ouvres ton cœur. Mon petit mousse, mon tendre amour, toi, tu grandis à tous les jours. Cornemuse, j'ai réussi. J'ai pédalé sur ma bicyclette sans les petites roulettes. Oh, mais bravo, mon bagou. Oui, avant j'étais pas capable, mais tout à l'heure j'ai essayé et puis... Il a réussi tout seul pour la première fois. Mon papa, il a dit que j'ai grandi. Oh, mais bien sûr que tu as grandi. Cornemuse, Bagou, il a dit qu'il y en a d'autres, des peaux de serpent. Oh oui, plusieurs, toute une boîte. Tu te l'avais dit, hein? Est-ce que mon grand frère peut venir les voir? Mais bien sûr, tu sais où elles sont? Viens avec moi, Tac. Ah ouais. Je vais te les montrer. Je le savais que mon frère, il voudrait les voir, toutes les vieilles peaux de serpent, hein? Oui. Oh oui, c'est déjà l'heure de dire au revoir. Oh. Tu sais quoi? Aujourd'hui, je t'envoie des tas de tout petits baisers. Des baisers minuscules. Sais-tu pourquoi? Parce que je veux qu'ils grandissent dans ton cœur à toi. Attrape